mơ̆ng sang pô ană čư̆ anei. Anei ñu mâo klei mplih, nao sang anei ñu mplih khuă leh jing. Ñu khuă anei ƀu sa yơh dơ̆ng ta, sa mă mplih ñu huai ôh. Sa dah lah, ñu mplih leh anei. Ya. Hang anei. Pă anei kơ thâo ya. Pă anei hŏ. Pă anei leh. Marcel, ñu jao kơ Ma Bo, hlăk Ma Bo djă hlăk ai. Ma Bo anăn, dôk kơ krŏk klei soh ñu, ñu lĕ rơbuh hĕ. Jing anăn ruah hĕ, djŏ hĕ kâo anăn, Ma Bo jao kơ kâo. Anei pă anei. Anei jing pă. Ơi. Knŏng dŏ anăn yơh mơi tlah, ƀu djŏ mơi tlah hŏng ơi ôh. Ơi, ñu nač tơ mâo kơ mơi, mơi ƀu mâo nač ruă kơ ñu ôh. Mơi tŭ yap ñu hơnei ơi khua mơi mơh. Ki ñu ơi khua mơi mơh. Ƀu djŏ mơi tlah hŏng ơi anei ayŏng adei. Klei ñu pla kbiă mơ̆ng anih nanao ƀơ ti, ƀơ ti. Pơ pơgah ƀing ñu anăn, ôh, ih pơmŭt kơ ơi, ôh, ih ƀu kiăng kơ ơi. Ƀu djŏ mơi ƀu kiăng kơ ơi ôh. Mơi ƀu kiăng kơ bruă ƀing čuang ngăn ñu ngă ƀu mâo djŏ. Dah ih thâo lač mta sa. Thŭn 2000 ñu iêu wĭt pơ Việt Nam, tơ ih tlah đuĕ wĕ kah man an lač anăn. Ih tlah đuĕ mơ̆ng anôk, mơ̆ng Tổng liên hội Việt Nam miền Nam. Ană ƀuôn sang hmư̆ hiăp ñu, tlah đuĕ. Hlơi ƀing tlah đuĕ? Ƀing tŭ tha sưng yang, ƀing sek brek, ƀing djru đăo đĕ. Ƀing khua pô mtô ƀu kiăng tlah đuĕ ôh mơ̆ng Yuăn. Dôk nao kơ Tổng liên hội Việt Nam. Mta sa. Mta dua dơ̆ng, thŭn 2005, 2006. Hlơi pơkŏ bi jing êpul čiăng bi tlưh ơi khua. Pih ƀing ñu djă kŏ tơ anăp. Hrơi 5, 30 blan 6, thŭn 2016. Hrup mă pah ñu mâo lač leh. Ama U Pô ñu hưn đĭ. Êlâo kơ arăng čơđoh nao Ama Thami pơkhuôt. Ñu huĭ kơ Ama Thami hưn khai. Ñu hưn đĭ êlâo. Dŏ anăn pơsiêt. Ta ƀu thâo, ñu hrơi ñu pơsiêt. Hrơi 5, 30 blan 6, thŭn 2016. Ñu pơsiêt tơ sang Aê Diê. Mta tlâo. Thŭn 2009, thŭn 2010. Marcel pô akŏ ti Green, Ama Run nao pơ sang Aê Diê Raleigh dih. Iêu mthưr, ƀing djru đăo kiăng nao kôh kơ wê ri. Hlơi ƀing nao kôh? Mă ID anei. Mă mrâo address, address. Čih pơmŭt nao pơ arăng pơ Tổng liên hội Việt Nam dih. Tơdah bruă Aê Diê. Ta mâo tơlơi soh, arăng ƀu mâo mă ôh ID ta, arăng ƀu mă mrâo address ta pơĭt nao pơ dih. Ta iêu lač Aê Diê. Pô dih anih nao năp hai tơlơi soh. Pô sang Aê Diê ta ƀu mâo. Mta tlâo, ñu pô akŏ ñu hrui. Ñu hrui ayŏng adei, Ama Run nao hưn pơ Raleigh dih. Ayŏng adei ƀu nao, lač ayŏng adei khăng kŏ. Mta tlâo anăn. Kiăng ayŏng adei thâo klă. Gĭt mta pă dơ̆ng. Mta pă dơ̆ng lĕ. Ƀu mâo sui mơ̆ng anăn dơ̆ng, ñu mă hdruôm hră mơ̆ng Hà Nội dih hrơi sĭ. Ơi khua Khă Kông lĕ mơ̆n. Sĭ hdruôm hră, sĭ brei hdruôm hră Yuăn. Mta êma dơ̆ng. Mta êma dơ̆ng. Anôk soh ktang dih, tơ ta mâo klei rŭng răng prŏng hơnĭn. Ñu pô ngă khua arăng pơkiăng. Yua gĭt lĕ ƀu mâo pô ksiêm Ama Thami djă prăk dŭm pluh dŭm thŭn, dŭm pluh thŭn. Pô ñu ngă khua arăng pơkiăng, gĭt tơlơi yuôm anôk ñu ngă khua arăng pơkiăng. Arăng pơkiăng ksiêm, ƀing mă bruă bơni, ñu dah lĕ mă bruă tơlơi pă. Tlâo blan hơwơ̆t, tơdah đĭ. Mâo kômitê, mâo pô trưởng, mâo pô, mâo thư ký arăng mă bruă. Tơdah đĭ prăk mŭt dŭm ni, prăk kbiă dŭm ni, prăk tŭ glĕ dŭm ni. Tơdah 6 blan hơwơ̆t, lĕ kŭ thŭn dơ̆ng knhal tuč. Ama Thami ƀơ̆ng prăk ñu ƀu thâo ơi. Knŏng dŏ anăn yơh mơi tlah, ƀu djŏ mơi tlah hŏng ơi ôh. Ơi ñu, ñu nač tơ mâo kơ mơi, mơi ƀu mâo nač ruă kơ ñu ôh. Mơi tŭ yap ñu hơnĭ ơi khua mơi mơh. Ki ñu ơi khua mơi mơh. Ƀu djŏ mơi tlah hŏng ơi anei ayŏng adei. Klei ñu pla kbiă mơ̆ng anih nanao ƀơ ti, ƀơ ti. Pơ pơgah ƀing ñu anăn, ôh, ih pơmŭt kơ ơi, ôh, ih ƀu kiăng kơ ơi. Ƀu djŏ mơi ƀu kiăng kơ ơi ôh. Mơi ƀu kiăng kơ bruă ƀing čuang ngăn ñu ngă ƀu mâo djŏ. Dah ih thâo lač mta sa. Thŭn 2000 ñu iêu wĭt pơ Việt Nam, tơ ih tlah đuĕ wĕ kah man an lač anăn. Ih tlah đuĕ mơ̆ng anôk, mơ̆ng Tổng liên hội Việt Nam miền Nam. Ană ƀuôn sang hmư̆ hiăp ñu, tlah đuĕ. Hlơi ƀing tlah đuĕ? Ƀing tŭ tha sưng yang, ƀing sek brek, ƀing djru đăo đĕ. Ƀing khua pô mtô ƀu kiăng tlah đuĕ ôh mơ̆ng Yuăn. Dôk nao kơ Tổng liên hội Việt Nam. Mta sa. Mta dua dơ̆ng, thŭn 2005, 2006. Hlơi pô kŏ bi jing êpul čiăng bi tlưh ơi khua. pih ƀing ñu djă kŏ ti anăp. Hrơi 50 blan 6, thŭn 2006. Hrup ama pah ñu mâo lač leh. Ama U Pô ñu hưn đĭ. Êlâo kơ arăng čơđoh nao ama Thami pô khuôt. Ñu huĭ kơ ama Thami hưn khai. Ñu hưn đĭ êlâo. Dŏ anăn pơsiêt. Ta ƀu thâo, ñu hrơi ñu pơsiêt. Hrơi 50 blan 6, thŭn 2006. Ñu pơsiêt ti sang Aê Diê. Mta tlâo. Thŭn 2009, thŭn 2010. Ama Rčel pô akŏ ti Green, ama Run, nao pơ sang Aê Diê Raleigh dih. Iêu mthưr, ƀing djru đăo kiăng nao kôh kơ wê ri. Hlei ƀing nao kôh. Mă ID anei. Mă mrâo address. Čih pơmŭt nao pơ arăng pơ tổng liên hội Việt Nam dih. Ta bruă Aê Diê. Ta mâo tơlơi soh, arăng ƀu mâo mă ôh ID ta, arăng ƀu mă mrâo address ta pơĭt nao pơ dih. Ta iêu lač Aê Diê. Pô dih anih nao pơhaih tơlơi soh. Pô sang Aê Diê ta ƀu mâo. Mta tlâo, ñu pô akŏ ñu hrui. Ñu hrui ayŏng adei, ama Run nao hưn pơ Raleigh dih. Ayŏng adei ƀu nao, lač ayŏng adei khăng kŏ. Mta tlâo anăn. Kiăng ayŏng adei thâo klă. Gĭt mta pă dơ̆ng. Mta pă dơ̆ng lĕ. Ƀu mâo sui mơ̆ng anăn dơ̆ng, ñu mă hdruôm hră mơ̆ng Hà Nội dih hrơi sĭ. Ơi khua Khă Kông lĕ mơ̆n. Sĭ hdruôm hră, sĭ brei hdruôm hră Yuăn. Mta êma dơ̆ng. Mta êma dơ̆ng. Anôk soh ktang dih, ta mâo klei rŭng răng prŏng hơnĭn. Ñu pô ngă khua arăng pơkiăng. Yua gĭt lĕ ƀu mâo pô ksiêm ama Thami djă prăk dŭm pluh dŭm thŭn, dŭm pluh thŭn. Pô ñu ngă khua arăng pơkiăng, gĭt tơlơi yuôm anôk ñu ngă khua arăng pơkiăng. Arăng pơkiăng ksiêm, ƀing mă bruă ƀu nik ñu dah lĕ mă bruă tơlơi pă. Tlâo blan hơwơ̆t, pơdah đĭ. Mâo kômite, mâo pô trưởng, mâo pô, mâo thư ký arăng mă bruă. Pơdah đĭ prăk mŭt dŭm ni, prăk kbiă dŭm ni, prăk tŭ glĕ dŭm ni. Ƀiădah 6 blan hơwơ̆t, lĕ kŭ thŭn dơ̆ng knhal tuč. Ama Thami ƀơ̆ng prăk ñu ƀu